Aspect nna doing aspect yite coyidhanni noona. Being aspect yaa mayyaate? Ikkoottore ikkite leellate. Ikkoottore ikkite leelte hakkii harunse loosattori always true ይሆናል ማለት ነው። Being aspect ikkoottota ikkite leellitto ikkiro assattori baalu ትክክለኛው። Assattori baalu mannu lae evaluate asse bushahono yoo danchahono yoo, kayinni ati hakkoye assitayi noottohu mayinniiti? Ikkootto gari umikkiiti hakkoye assitayi nootto. Kayinni doing aspect yinayi woyite mannu ማለት umosi afikki doing aspect astakaakkalikkinni hiikka hige taraahu ikkeworicho woyi perform assate, mannaho leellishate, umosi leellishahu dikkewo gariitina, umosi ትክክለኛ iseneetosi leellishaa ikkikkinni umosi baxxewo garinni mannaho acceptance afirawo gari leellishate daafura yaate. Mannu adhaae yee hedaa garinni babbaxxewo activity assa, babbaxxeworicho assa yaate. Baalanka hawalle keere daggini yaa hasi'neemmo. Keere lakeessitinoyi baalunku hawalle hasaawu bare yaamantino telegiraamete bubbete aana hossaa pilaatifoormera keere daggini. Tini hasaawu bare sa'u settera kulloommo'nente gede addi addi umi aana woyim topikete aana mimmitu ledo hasaambeemmota ikkitaa. Hakkiinnino saeenna ደግሞ kayinseemmo umi woyim topikete aana woyyaabbeo egenno, woyyaabbeo experience noonsa yine hendeemmo manna kawira koyinsanni woyyaaweo garinni hedo kayinsanni mimmitu ledo hasaambeemmota ikkitaa yaate. Teyo addi addi social platformete aana xallineenna la'noyinte gede ayimma woyim ደግሞ meessinate adhanna wirrijjose woyim ደግሞ challenge yaanno uminniiti hasaambeemmohu yaate. Hakkuyira alba haransine sa'u settera ምናልባት teyo haaro ikkitine e'inoyiri heedhiniro sa'u settera mito mitore kayinsoommo. Ise laeehunni sa'u settera assinoommo hasaawa koweyo albaanni xa'linoommo daafira record assinoommote yaate. Hattee macciishsha dandiitinayi. Hakko kayinsoommo hedonke maatiro, maa mixi'ne ka'noommoro high level ikkewo deerri calla kayinsoommo. Hakkii saenna ደግሞ inclusive ikka hasi'neemmo. Inclusive ikka hasi'neemmo yineemmo woyte ayino Sidaamu hajo la'aae tenne giddo beeqqa hasireemmo yaannohu mimmitu ledo hasaawate ammanaahu hasaambe qarra tidhinayi ammanaa manni baalu qaali dandoo dandaa hoogo ninke mereero heeri geeshsha ninke mereero heero ninkera gobbaa heero Itophiyu giddo heero Itophiyu gobbaa Sidaamu giddo ikko Sidaamu gobbaa heero yaanno ikkiro hakkoyeno inclusive ikkewo gari ledo amadamme ha'neemmota hattee xawinsoommo. Hakkii sa'uta hakko record assinoommo daafira macciishsha dandiitinayi yaate. Essi ledine invite assa dandiitinayi manni heeriro invite assitinoommero danchaho. Hakkii sa'uta keere daaratto yaate. Keere adhina mittee hananfeemmo. Mooyye hawalle keere daggini baalunku. Sa'u lamalara assinoommo yaw groupenke daafo mayi mayi hasiisaaro groupenke objectivese maatiro woyi hasattose maatiro alaamise maatiro hattee kayinse hasaamboommo yaate. Hattee kayinse hasaambummo gedensaanni groupete description uyinummo gedensaanni wona xagicho yinte gede hiittoo sunfeemmo ya programinke yaanno gari yaannota la'neemmo woyte inclusive ikka hasi'neemmo. Inclusive ikka yaa mayyaate? Hedo noosi manni baalu hedosi xawisirara hedaa woyte mito woyte afuu duuddo qarrisasikkiro hattee fix assa noonke ninke. Tole hattee fix assa noonke. Hakkuyira maati assineemmohu sasenka afoo Sidaamu afoono Amaaru afoono Ingilizete afoono horoonsi'neemmo gede. Yaano mayiraati Sidaamu community Sidaamu afoo calla horoonsidhaata dikkiteyo. Amaaru afoono seekkite horoonsidhaate, Ingilizete afoono seekkite horoonsidhaate. Community ደግሞ ninke hasi'neemmo qoqqowu giddo noota calla ikkikki qoqqowu gobbaanni Itophiyu quchummara nooti hattono baara wido noo manni heeraa daafira dandii deerrinni mannu hedosi xawisiraa gedeeti yinoommohu. Hakkii sa'uta pirogiraaminke konni alba nooti hiikkooti revolve assitaahu yaannoha yaw hasattonke community change assate ikki geeshsha community change assate shoolurichi qarurichi hasiisaa yineeti ka'noommo. Umihu critical thinking, layinkihu communication, sayikkihu collaboration እና ሾልኪው ደግሞ creativity hasiisaa yine hakkuri mayyaatero overview general overview hakkuyira hasaamboommo. Shoolunkuwa general overview hasaamboommo. Critical thinkere ikka specifically critical thinkere ikka lowo geya hasiissaata. Critical thinkere ikka manchi xa'mo xa'maaho. Xa'mo xa'mi gedensaanni information gamba assiraaho. Information gamba assiri gedensaanni information hasiisaa garinni horoonsiraaho. Hakkii sa'ota isi xa'me afireo information daafo wole manni mayyaannoro another point of view hattee hedo la'a hasiissaata. Hattee kayinse hasaamboommo yaate. Mitte kayi ani raayimuti siitti anniiti hasaawayi noommo hakkawe gansho amade nooe daafira hakko barra. Sao xa'mirinanna Sao xa'miritanna insa yaw coye coomme giweenna xa'mira dandoommo yaate. እና hakko groupete aana noo daafira record afira dandiitinayi. Waayyatti faayyate. Yaa. Lama lakki keerella sa'e። አኔት faayyate አኔት lamበት faayyate። ያው እንግዲህ ቲዮno dancha hasaawu yanna heedhaankene hexxa assineemmo. Ki'neno ምናልባት heddinayire hedo'ne commentete sectionera wora dandiitinayi yaate. Kowiyo xallinoommo poste no hasaawu bareetaati yaate. Isera leave comment yaanno dargi no. Hakko e'inanni macciishshamaa'nericho hasaawana sa'u setterano nooha kayissine raaya dandiitinayi yaate. Hakki sa'uta mereeroho teyo kayinseemmo umi aana woyim topic aana gedenaanni comment uyitinanke gede malaatinseemmo'ne yaate። Galanteemmo lowota. Teyote wido hingassi. Teyote wido hingeemmo እንግዲህ Lowose ledonke heedhino daafira galanteemmo. Hedonke sa'u saaminte wona yinummo gede haranchu kayinsoommo daafira roore gattuta ledo ha'nayi hattee ledo anfeemmota ikkita. Teyo topic self accepting and its challenge ወይንም ደግሞ አማሩ afiinni ራስን መቀበል እና ደግሞ ተግዳሮቶቹ አንዳንድ ደግሞ ninke qaale qolle meessanoto sumuu yee adha ወይንም adha ikkara dandaanno እና wirrijjose yaannoha wirrijjote yineemmote more of struggle ወይንም ደግሞ challenge yaanno qaaleeti yaate Sidaamu qaale. Hakki sa'uta ምናልባት qaalenanna sa'u settera xaadeyonkerai hasaawu bare yaannoha lowoso hasaawu barre noommoha lawiyo እና hasaawu barreetina hasaawu bareeti bare yaanno Sidaamu qaaleeti. Yaa duuchu mannira girri noo mayiraati bare yaanno qaali bixxille yaanno qaali horote ayino sayino Sidaamu giddo muli barri kawaati. Hakkuyi daafo Akkaayinge qaaleno bare yaanno like session yaate gede ወይንም ደግሞ hasaawa mannu raayannote barete yinayi. Hakki sa'uta loogonke ምናልባት la'ino yine hendeemmo hatte aanano comment wortinoommonkero tashshi yaannonke. Loogonke aana noohu mayyaateetiro presentation post assineemmo'neta ikkitaa yaate. ምናልባት baalunku la'a hasiissaa daafira mayira rayi noommoro koyo post assinoommo'neta ise aanano macciishshamaa'nericho wora dandiitinayi. Tini kibbete malaati hakku lay budinkeno mannu ofolle hasaawawote almost songote yineemmote yaate. Songote doyichote yinayi. Doyichote yineemmote woyim circlete yineemmote yaate. Hakko gariiti mannu ninkewano hasaawa ofollawote ofollawona hatti songo woyim hasaawanke leellishshaate. Hakki sa'uta mereeroho nooti H labbaati. H lawaahu malaatu hakku mitte hasaawu bare yaannoha ninkeha H yaannoha iso malaatisateeti. Layinki meeshsho ደግሞ audio frequency yineemmo kowiyo. Rosu aana ኦዲዮ ወይንም ደግሞ ድምፀት hakkoye malaatisa gari noohu hakki saenna qaccete ikkiteyo malaate no. Hatti malaate leeltaha ikkiro roore anga social media horonsi'neemmote online ikkanke leellishshaati hakko malaateetina onlinete assineemmo hasaawaati yaateeti. Hakko yaano macciishshamaa'ne hedo'ne xawisa dandiitinanni yaate. Teyonke umi wido qaxxita e'ne yannankeno horonsi'rate injaanke gede self accepting and its challenge ወይንም ደግሞ meessaneeto adhanna wirrijjose yaanno uminniiti hasaambeemmo yaate. Umi xa'mo ikkitaa gede baalunku shiimanna hendeemmo gede no yaate hakkaa hinge maati umonke adha yineemmote ወይንም meessaneeto adha hasiissankene kayinseemmote isi meessaneeto adha yaa umisi mayyaate ወይንም self accepting yineemmote ወይንም ራስን መቀበል yine kayinseemmote mayyina ነው ምንድን ነው እየተባለ ያለው ያና እስቲ baalunku heddinaa gede umi'nera hakkaa hinge hasaamba hee'neenna mayyaate self accepting ማለት ምን ማለት ነው? What is self accepting ወይንም meessaneeto adha yineemmote mayyina ነው? Tenne term ምናልባት addi addi garinni macciishshinoommoha ikkara dandaanno yee hedeemmo. Meessaneeto adha ወይንም ደግሞ self accepting yine hendeemmote maati yinayi hee'noommohu ድርጊት ነው yaa dandiineemmo ወይንም ደግሞ act ነው። hiittoo act eeti? Umonke as it is መቀበል መቻል ወይንም ikkinoommoha ወይንም ikkine afammommo hakkoye hee'noommo gari leda hasiissukki ወይንም xeinseemmore erikki minsheemmohu naandeemmo coyi aananke heerara dandaanno ግን meessaneetonke noo gari adhineemmoha ikkiro hakkonne maati yine woshshineemmo yaate meessaneeto adhate ወይንም ደግሞ self acceptance yine la'a dandiineemmo yaate. ምናልባት Sidaamu qaali qarrisaa'nere heedhiniro mereeronke heedhinoyi daafira yaate ninke mereero heedhinenni ራስን መቀበል yine kayinseemmorichi ራስን መቀበል የምንለው ሀሳብ mayyaateeti ሰው ራሱን እንደሆነ እንደዛ ማለት ነው፣ ሳይጨምር ሳይቀንስ፣ ድካሙ ሊሆን ይችላል፣ ጥንካሬው ሊሆን ይችላል። ያንን እንዳለ የሚቀበል ከሆነ ያ ሰው ራሱን ተቀበለ ብለን ልንጠይቅ እንችላለን። እሺ ራስን መቀበል ሀኬሻ ከባድ ነገር ነው ወይ ማለት ከባድ richooti umonke yaano meessaneeto adhate yineemmote noo gari adha yineemmote hakkeeshshasi jawa richooti yaano kaajjaarichooti yine hendummoha ikkiro eewan kaajjaarichooti. Hiikkooti kaajjaahu? Uminke daafira dancharicho adha hakkeeshsha dishetissaanke mayyaate uminke daafira noonkeha ለምሳሌ danchurichi noonke yine hendeemmoha ikkiro, danchu fiixi noonke yine hendeemmoha ikkiro, danchu dani noonke yine hendeemmoha ikkiro, danchu rosu deerri noonke yine hendeemmoha ikkiro, addi addi gari dancha yineemmorichi noonke yine hendeemmoha ikkiro hakkoye adha ayerano dikaajja. Meessaneeto adha qarru giddo e'a ወይንም xa'mote giddo e'ahu hiikkooti? Ninke ደግሞ aye wote dancha calla dikkinoommo አይደል? Danchu coyi callu dinonke ninkera. Hakko bikkinni bushurichi banxayikkirichi mannu lairo heche yaanno gedeerichi heeraankeati. Hakkoricho adhate wolqa noonke yitaatewaati meessaneeto adha yaannorichi daanno. Balanxe personally hasaambeemmo mittu mittu deerri individually nooricho kayinseemmo. Hakki sa'uta ደግሞ gibenke maa ikkiteyo daafira communitete deerri ikkeyo daafira ደግሞ communitete antsare ደግሞ la'neemmo ikkaati. Lowo yaanna xa mannu gedenaano kayinseemmo communitete ledo amadisiisameyorichinna yinummonte gede ግን umosi danchu gari adha ayerano dishetissaasi. Nooe yaannoricho dancharicho datoti kagas nooe yaannoha dancharicho nooe yaannoha ammana mannuno kuleyosiha yaate. ወይ ለምሳሌ woxu noosiha ikkiro hakku woxu noosita ወይ jiro noosita dureessaho yee umosi adha hakka dikaajjisha. Danchu ayiddi fuloommo yee hedaha ikkiro ወይ mannu ati danchu ayiddi fulootte kulaasiha ikkiro hakkoye nooe yee adhate disheta. Kayi umisi daafira ወይ giwaari ወይ mannu mishae yee hedarichi noosiha ikkiro kayi hakkoye adhate shetaata hatteeti hakko dagga yaate meessaneeto adhate yineemmoti. Hakku ledo amadisiisehunni maati xa lowo henge kayinsayi wote dagate gede no umonke adhate yineemmote xa kayinse coyi'nayi hee'noommo ninke daga mereerootina ninke daga mereero umonke adhate hajo hakkeeshsha ka'a noote addanka hasaawama hasiissaate yine hendeemmoha ikkiro ninke hasaawama nooseeti yine hendoommo. Yine hendeemmo gede assinonkerichi maati? Roorenka anga Mittoricho afa hasiissanke. ለምሳሌ mannu በስሜት ነው yannara ወይንም በስሜት የሆነን ጊዜ ራስን መቀበል አይከብድም። By the way በእውቀት ራስን መቀበል ነው ትግል የሚፈልገው ማለት ነው። ያ ነው mannu ati togoowe Sidaamu togoowe ninkehu fiixinke sirchinke togoo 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 yine mimmitu ledo hasaambeemmo wote umonke adha hakkeeshsha dishetissanke. Kayi egennote hatto yinayinkekki mereero yaate. Hatto yinayinkekki mereero kakkayisaankeho lowo manni qaagaye hedeemmo qoqqowo sharrammummo wote lowori yinayiri noonka. Sidaamimmate daafira yinayiri no, ejjeettimmate daafira yinayiri no, adda budinke daafira yinayiri no. Hatto yannara roorurichi hatte mereero noorichi roore simmeetete aana nooricho ikkewo daafira በእርግጥ hatti sharrote hasiissewo daafira ikkara dandaanno. Hatte mereero lowo manni adel umosi umisi ani Sidaamaho yee umisi ku'late naaxxaa geeshsha yaatena mayiraati hakku roore simmeetesi kakkayinsoyi daafira. Hakkii sa'uta ግን lowore la'neemmo wote mannu ikkitewanna gedenaan isii qole hakko iibbabbite hedatto manni qole ደግሞ umosi mishanna umosi adha hoogate. Togoo togoo qarra la'neemmona simmeetete ikkinay wote umonke adha lowota dikaajja ወይንም diqarrisaarichooti. Hakka wirrijo dibatidhaarichooti ወይንም challenge dibatidhaarichooti. Kayinnilla egennote ikkinayate anfe umonke adhasi mayyaate meessaneeto adhineemmote maa heda noonke yaannoricho kayi egennote yaate hende xunsine hende tenneetu yinummo gari critical thinker ikkine maati umi'ya daafira nooehu danchu coyi maati bushu coyi maati konne hiisse umo'ya meessaneeto adha nooe yaannorichiwa dangeemmote kayi egenno hasiissa xunsine la'a hasiissa yitaata kayisammora hasireeti. Tino ledde yaattori mereero yinayi la'neemmo roorenka xawinse hara hasiissanke daafiraati. Seekkine afa noonket ግን ይሄ በስሜት ራስን መቀበል እና በእውቀት ራስን መቀበል ማለት ikkitewo saatera ወይ qeexaala la'nayi yannara lawishshu gede incidente ikkiteworaati insanna geerru gamba yee qeexaa'laa woyte ወይ lawishshu gede federaalete wosinu hareenna cambalaalla ayirrinsayi woyte hatte yannara ikkewori macciishshamaakki manchi dino Sidaama ikke heere yaate. Mayira hatti incidentete ማለት proud assineemmore kullayinke saate ikkitewo daafira hatti incidentete incidentale umokki incidentale adha umokki adha wo'munni wo'ma dikkitino. Gara. በ incident based ሳይሆን knowledge based ninke mannu kalaqamaati human being ነን እኛ mannu kalaqami Maganu kalaqisi woyte noosi parte noosi አይደል? Psychological intellectual tenne sa'u lamalara kayinsummori yaate. Hakkuri bowirsira yine kayinsummori lee lamala ikkitawori manchu beetti giddo noosi. Kayinni manchu beetti Maganu hattee kalaqi gedensaanni maa kalaqire heerawo umisi culture form ያደርጋል። Culture esi form asse heerawo yaate. Lawishshu gede Sidaamu umisi culture noosi. Western countries yinayiri uminsa culture noonsa yaate. እና manchu beetti umosi adha yinayi woyte self accept assa yinayi woyte ይሄ wona yinummore lee lamala accept aspect ikkikkinni isita hattee calla ikkikkinni culturally heerewo garinni fulewowiinni communitete deerrinni at any time በየትኛውም situation umosi adha maa hasiissawo egenno hasiissawo yaate. Tennera dancha lawishsha kayiseemmo ani. Hige hasaambayi hee'noommo mimmitonke soorrate ikkewo daafiraatina. Konne kayinseemmote ninke daga mereero no lowore la'neemmori noo daafiraati. Kowe heedhinoyirino umo'ne sammitine hatto heddinayi gedeetina. Lowo hinge ninke manni mereero ani togooti yee ku'late hakka saalaahuno dino waajjaahuno dino. Kayinni mite gede wolu manni mereero hinge karsammeemmo wote woyim wolu manni mereero hee'neemmo wote kayi lowota shenteemmo. ምናልባት konnericho macciishshitinayinkeri baalu በጣም optimistic ikkitine macciishshitinankera hasi'neemmo. Gedenaano kayinseemmo daafira yaate. Ayimmate daafira yaano maati ብሔር yineemmorichi ወይንም nation yaa mayyaate hakkii sa'uta እንዴት ነው form የሚደረገው yinayiricho albillitteno kayinsayi ha'neemmo daafira yaate. Gedenaano kayinseemmori የተለያዩ crisis challenges ledo amadisiisame kayinseemmorichi. ግን meessaneeto adha hoganke qarra hiikko la'neemmo yinummoro egennote adhineemmokkita anfeemmo. Mitiri daanno wote iibbabbe ani togoo ani. Wona mastaawotete umokki la'e adha yaatto woyte uurrine koye mastaawotete la'e yaate ikkikki hee'noommo mayyaate uurrite ati umokki la'ate giddo qolte hedatto woyte ani ayeti yite hedatto woyte giddokki noore adhate yaate mitteenke umokki adhitto afitto gedensaanni tenne hedo kayinsanni hee'noommohu mayiraati ninke hasattonke yine ka'noommo sa'u lamalara hasaambummonte gede holistic change abbateeti. Umonke ha'neemmo noonke aspekte baalate intellectually ikko social heeshshonke psychologically economically noo gari baalu umonke lossateeti አይደል hasattonke ka'ne hee'noommona hakkoye assate kayinni kaimu maati umokki ikkoottota ikkite ka'ate. Ateneeto nootto gari adha hoogittoro aana afatto woy umikki aana leddeeti ikkeyore ganaa kayinseemmo daafira umikki aana baxxeyore ledde woy ikkeyokki gariiti ka'atto woy umokki ajishe la'eeti ka'atto woy umokki baaluyi roorsite ka'eeti la'atto. Xa yinanni hee'noommoti ninke maati dajattono umokki ማለት woluyino diroorattono kayinni umokki woyyeessa dandaatto ikkeyorichinni. Hakkoye assate maati hasiisaahu yinummoro hakkoye assate hasiisaahu maati umokki adhate balaxxe umokki adhite kaitto gedensaanni hakkoye assa di kabbadaa looso ikkaa dilawa lowo geeshsha. እና duucha woyte wona ati kayisittotera no ani mayyaannomu lawe jajjabbu rosiisaano rosiissaa woyte mayitaa lawe the being aspect እና doing aspect yite coyidhari noona the being aspect yaa mayyaate ikkoottore ikkite leellate ikkoottore ikkite leelte hakkii harunse loosattori always true ይሆናል ማለት ነው። The being aspect ikkoottota ikkite leellitto ikkiro assattori baalu ትክክለኛው assattori baalu mannu lae evaluate asse bushahono yoo danchahono yoo kayinni ati hakkoye assitayi noottohu mayinniiti ikkootto gari umikkiiti hakkoye assitayi noottohu. Kayinni doing aspect yinayi woyte mannu ማለት umosi afikki the doing aspect astakaakkalikkinni hiikka hige taraahu ikkeyoricho woy perform assate mannaho leellishate umosi leellishahu dikkeyo gariitina umosi ትክክለኛ iseneetosi leellishaa ikkikkinni umosi baxxeyo garinni mannaho acceptance afirawo gari leellishate daafura yaate. Mannu adhaae yee hedaa garinni babbaxxeyo activity assa babbaxxeyoricho assa yaate. Hakku ትክክለኛ kaima dikkeyo. Correct ikkeyo kaima dikkeyo. Wona yinummo afoo umosi ayirriseyokki manchi umosi wolu manni ayirrisasira agadha dinosi. በቃ tini baalunku afa hasiissankete yaate. Umosi ayirriseyokki manchi umosi umisi daafira gare egenno noosikki manchi wolu manni ayirrisasi gede agadha dinosi yaate. Tenne yineemmo woyte tenne lowo gari xawinsara dandiine lowo gari kullara dandiine lowo gari yineemmohu garu heerara dandaanno lowo gari hasaambayihu garu heerara dandaannono ግን roorenka lowo hinge ninke togoo mannaati togoo mannaati togoo mannaati togo adhenke ninke togoo yine yaate lowota disheta albaano noo mannira yana ግን uminke umonke adhinoommo mimmituyi hasaambeemmo tatto hasaambeemmo dirooru manni umosi dixonaahokka hatto ninke zinaamiyanno gashshaahuno galaahuno ku'u dadda'laahuno tawaano noohu baalunku mimmito xono xonneemmote dimannaho xonna hee'noommo umonkeeti xonna hee'noommo afoo hasaambe ikkeyo manchilla gara loosa hoogiro wona ninke manni asseyore ne dattooti kayinni yaw hasaawu hattori xaadiyo gashshitanke manna gashsha calla ikkikki loosu nafu ikkewa marte mite gede active ikkaakki manna laittoro woyim even wole aguri lowore kayinseemmote kuni Sidaama dilawaa hee'nayi mayiraati yineemmohu woluyi ajeyoho yineemmo daafira mimmitu walla mite gede ikkinoommoha lawaa ikkin hasaambeemmo togooti dattooti mite gede lifixe coye loosaha anfummoro woyyaaweyo gari excellence ያለውን ነገር የሚሰራ la'nummoro dilawatto dilawatte Sidaama tini mayyaate Sidaamu excellence dikkiyo meessaneetu adha hoganke malaateeti kun rosuyino ikko addi addi garinni. Mite gede ikkiha ikkiro wonay ninkerichi wonay ninke manni yineemmo. Mite gede ደግሞ lifxe woyyaaweyo darga iilleyo manna ikkiro isimma dilawaa qaalella dammino ikkina tini hasaambayi xafu high schoolete deerri, gibbete deerri, loosu darga, rosu darga, addi addi darga, amma'note mine addi addi darga mayinni kalaqamewo meessaneetonke dadhino. Mayiraati adhinoommokkihu egennote umonke la"ate yanna afi'noommokki daafiraati. Tenne ledo amadisiisamehunni minaalbaat maatiyya hasaawa noonke daafiraati. Maati xa ninke dagate gede wole dagano togoo qarri noonsa, tini ninke qarra calla dikkino, kalqete deerri noo qarraati. Mannu umosi adhate hanafe ilamewo mine maatesi yaate, ilamewoha ayidde, garesi, sirchosi, ilammoha gobba gobbate deerri hattoo qarri noonke አይደል? ቅድምም ኢትዮጵያ መኖር፣ ኢትዮጵያ መወለድ፣ ኢትዮጵያ ከመወለድ አሜሪካ ዛፍ መሆን ነው ጂንስ መሆን ይሻላል። እንደዚህ አይነት ሁሉ አመለካከቶች አሉን እና ከምን የመነጨ ነው? ራሳችንን ስለማንቀበል፣ ራሳችንን ለመቀበል ready ስላልሆን። ለምንድን ነው ready ያልሆን ነው? ብዙውን ጊዜ በስሜት ነው የምንገፋፉ እንጂ በእውቀት ተመርተን ስለማናደርግ እነዛን ነገሮች ማለት ነው። ግን እስቲ እንጠያየቅ። እንደዚህ maatiyya እኛን dagate gede umonke adhate ወይንም meessaneeto adhate meessaneete ያነው በማንነታችን positive feeling ማለት ነኝ yine proudly ለመናገር hoolewonke maati? Ani mittu lawaarichi maati ninke mereero role model የሚሆን ሰው ስለሌለ ነው። Dagate gede ku'linammora dandiineemmo manni publicly የሚታወቅ ሊሆን ይችላል። Gobbate deerri ikkara dandaanno፣ internationally ሊሆን ይችላል። Sa'e sa'e እንደ እንትን አሉን mitu manni ku'latto manni noono challengete giddo e'nanni hee'noommo daafiraati yaate. Wirrijjote ወይንም ደግሞ maati umonke meessaneetu dagate gede adhate qarrinke yine hendeemmoha ikkiro mitturichi እሱ ነው የሚመስለኝ anera ማይ እንደ ህዝብ role model ልናነሳ የምንችለው ነገር በትምህርት ሊሆን ይችላል። በጣም addi darga iilleውን ሊኖሩ እኮ ይችላሉ፣ ግን አናቃቸው hakuri mannoota በዚህ platform ምናልባት hakkoye assate wo'naalleemmo hendeemmo። ሌላው ምንድን ነው? በቢዝነስ ሊሆን ይችላል። በቢዝነስ woyyaaweyo darga iilleenna ku'lattora dandaatto ማለት ሰርቶ እዚህ ደረሰ ነው dininke calla anfoommona gobbate deerri anfoyehu ወይንም ደግሞ internationally acceptance ያገኘ hatto manni noohekki daafira diso calla በ entertainment ሊሆን ይችላል። በ entertainment በብዙ ወይ አርቲስት ሊሆን ይችላል። Even የፊልም ተዋናይ ሊሆን ይችላል። ሌላም ሌላም እንትን ላይ ያለ ሊሆን ይችላል። ግን hakko deerri ነው noonkete ku'latto manni nookki daafira ራስን ለመቀበል shetta የተረቱ ምናልባት አንዱ እንትን iso ikkara dandaanno hedeemmo role modelete hendeemmo manni ወይንም ደግሞ ninke mereero addi darga iilleenna isi ninkewiitiwe ninke dagay fulew ninke community fulew yine ምናልባት በአንድ ወይ umonke adhate እንደ advantage ልንጠቀም ስለምንችል ማለት ነው። Malawahe እዚህ ላይ Yaattur garo. Togo yineemmo woyte balance assinayiti macciishsha noonke seekkine yaate. እና horo dino yaa dikkino mannu. Horo dino ikkikki communitete deerri daye leelle communitete concernnesi leellishaahu leelliyo'ne አይደል? Rosu widoonni communitete concern noosi manni giddo xisso noosihu deera yaa Tenne እንደውም xawisate hakko coyidhan afoo dawoommona afuunnita malawu yaannonke manni coyirayina ma kayisammora hasireeti lawihe xa mito gede xa role modelete ምናምን kayinsayi wote mitu manni bushare loosiro maati yineemmo? Saalsiisinke ewelichi afoo mayiraati yaate የሆነ ሰው individual ብቻ አይደለም wide በሆነ environment ኡ ሲገለጥ umosi xawisa wote politically ሊሆን ይችላል፣ በቢዝነስ ሊሆን ይችላል። ንግግር mitote ሚዲያውን afulaan hay ko manchi saalsiisinke wedine mayiraati yineemmohu አንድ ሰው represent የማድረግ wolqa noosi daafiraati role modelete yineemmo wote ቀለል assine la'neemmo gedeeti ነው። እና educationete rosunni businessete entertainmentetenni raasi leellishawo community concerns leellishawo manchi lowo geeshsha dino yaate. Afirirono ikkewo rosu deerra afiriro horo dino yaa dikkino tenne seekkine buunxayiti coyira noonkehu. Nooreno ikkiyo amadansari factorootu heedhawo. Woyi communityte widoo ikko, gashshaanote widoo ikko, beetesebete widoo ikko, umisi loosu busy ikkara dandaanno, gin amadaasiri heeranno. Horo dino yaa ikkikki togoo mannooti heedhe kayinni communityte concern noonsari. Communityte daafo role model ikkite insa la'e ደግሞ communityte concern heedhaasi manni fulaa gede jawaata manni lowo geeshsha danfayi yaate. Mannu ikkiyo geeshsha xiiwe mare kae woy ikkiyo widoo hige umosi fushe bae aguraaho. Umosi woyyeesse wole community giddo heere woy community hattee lawe hakka sammi sammi yee aguraaho. Tini community mannu lophe fulaawo, rosu ikko babbaxxewori umosi woyyeesse fulaawo, kayi badhege community dila'a. Ga'a daanno beetti hiittooho? Paazenke hiittoote? Lawishshu gede danchu budi no foo ikkiyo koye bayiru beetti hariyo faaleeti maa'nu harawo yine coyi'nanna bire macciishshineemmo. Hattee practically mamiraati abba noonke yitiniro timirtete widira, education rosu widira qolle abba hasiissanke. Albaanni haraahu faale rosunni bilchaateyohu noonke yee mannu takattalesi community follow assitesi oosonke konni dani fula noose. Haranse xawisate ga'a daafira communityte daafira ga'a yee assawaa manni lowo geeshsha ba'ayi no yaate. Ga'a community tini hiikka iillitawo? Calla noo community dikkiteyo. Ise compete assitaati wole community noo daafira tini community hiikka noose yee daa manni hakka ba'ayi no daafiraati. Businesseteno hatto ani ደግሞ businessete aana lowo geeshsha thinkingenke astesasebenke businesse loosa afira woxe afira yaanno Hatte loota hasaambeemmo takkitaalo. Lowo raa yaanno ማለት mittege afiriro mannu uminkeenu manna boo'naleessa assineemmo gareero. Ikkeyo gari dukkinseemmo gari baxxeyo gara raayine dukkinse boo'naleessa assineemmo. Ikkeyo deerra marriro looso uurrisawo mannu ikkiteyo saatera. Ikkeyoricho shiinqare afirawo mine mi'na jawa coyeeti xa ninke dureessaho yineenna mine mi'na jawa coyeeti. Tini Hawaasa mine mi'na jawa coyeeti. Tini saalawe. Tini basic needete. Manchu beetto ikkasi mitte hige afireyote. Sa'ne ha'nayiti wole doogo. Sa'ne ha'nayiti wole doogo. Makiina hidhanko lowo geya dassambe. Sai Ayisuuse hidha. Ayisuuse hidha. Hattee hidhiro jawa coyeeti. Mayyaate tini yaa kun lekkalla wedhiyo manchu ማለት ወይ lakkote Yirgaalamete Hawaasi Gorcheenni Malgayi ikkiyo katamaraata makiina ladheyo. Communityte aana ledeyor dinoe. Konne mancho extract assawe noonke ninke. Communityte aana abbaattore abbi. Ate faale hadhaari lowo ooso kalaqama noose. Rosu businessete ikko entertainmentete ate faale hadhaari lowo manna abba noohe. Hedonke alba hinge ha'neemmota kikkisayi noommo lawe woy wole topic hasaambeemmota kikkisayi noommo lawe. Role model yineemmo woy konni gariiti seekkine la'a noonke. Role model umose adhe fule baeyo mancho eweli noonke ikkiyo wari ofolleyo eweli Sidaamu community fuleyoho calla yaa ikkiki community concern noosi mancho hakko hatto assine amadisiinse la'nummoro faayyaho yaate. Ka'noommote hedo maati mitte meessaneeto adhate aana wirricho ikkaankerichi woy qarra ikkaankerichi maati taatenni role model ikkaanke manni nookki daafiraati. Minaale tenne xa rooru kowiyo universiteteno heedhinoyiri heedhinoye baara widoonnino heedhinoyiri heedhinoye kowiyo gobba Itophiyu giddono heedhinoyiri heedhinoyena lowo darga hakkeeshsha batireenna ninke community giddo fule even lecturete deerri umisi ani almost rose gudammo geeshsha ayeno dixaadee'e yaa dandeemmo universitete deerri yaate. Ane calla ikkikki lowo manni hattoo ታሪክ heedhaasi hedeemmo. Heedhurono ደግሞ በጣም specific የሆነ mito mitowaati. በጣም challenged ikkeyo darga hakkeeshsha danfayi. Hakkii saena wona xa ለምሳሌ entrepreneurship aana umisi ikkara dandaanno. Entrepreneurship yaa looso kalaqe loosate aana ፈጠራ ላይ ምናምን togoo richi aana ምናልባት role modelete yite ninke gede gaxarete fule woy hulate woy cirrete ikkara dandaanno woy malgi woy ko'o eela addi addi dargi Bansi ikkara dandaanno, Hokkote ikkara dandaanno, addi addi dargi Arbegoone ikkara dandaanno, Gorcheenni ikkara dandaanno, Yirbu ikkara dandaanno, Doore ikkara dandaanno, addi addi dargi hakkii dubbuyi fule. Ninke fulloommo dumbi fule aadi darga iilleyo manni. Hakkeeshsha ku'lineemmo nookki daafira meessaneeto adhate aana umisi qarru. Kuyi daafira massa hasiissanke as a community meessaneeto adha positively build assa hasiissanke ikkiro togoo mannoota albira abbinayi xaadisa hasiissanke heedhara dandiitanke daafira. Wolu manni coyiranna macciishshineemmo አይደል? መኪና nafu lae egennoommokki gaxaree fule ናሳ ደረስኩ የሚሉ ሰዎች አሉ። በጣም practically assate mule samunena boomo lamu mannooti atino afoottoreeti mittu mami kaeo lawe safarensara annisi barru looso loosanka barru looso loose hakki losse barru looso loose nafa birra dafirawo lawo geya እና safarensara taarikesi coyirawo nabbawoomoti mayyaano lawe mitto barra rosu mininni fule dikko hara dikko noonsa safaretena oosote ledo gamba yee hare hakki mitte saante shonkora hirtawo annuwinsa dagge oosote hakkoye hakki annasi dikkote afaati hagiidhe maraati shonkora hiri mitte saante yaa annisira mitte saante dino wi'layi hari minira agure. Hakku manchi hakkii sae lophe tenne taarikese umisi hasaawiyota mite podikaste macciishshoommo mite ደግሞ matsaafisi aana nabbawoommo no. Hakkii fule hakku manchi ikki lawe Itophiyaho jajjabba institution marra'eyo xa Afrikaho jajjabba institution marra'awo alametenni jajjabba institution shoole institution geeshshaati world wide ikkitewota shoole institution marra'a yaate. Massagano. Layinkihuno hatto amasi sasu diri hunte hadhireyohu hakkii fule annisi ledo giwame dubbo galayi roso rose manni mine sagale loosaa ikke qaxarame labbaa hekkeere manni mine sagale loosaa ikke qaxarame hatte yannara. Hakkii kae xa Xa isi noohu mamaati gobbate world wide ikkiteyo institution marra'a. Hakku manchi togo asse witnessesi aanno yaate. Heeshshosi gari sayiseworo matsaafa tsaafe babbaxxeyo miidiyira shiqe xawisaa yaatena. Role model yaannoha practically assateeti. Togoonni ka'eyo manni togoo coyidhaari no. Imagine hattoo manni ninke mereero heereenna ewelichiwe kawii fule togo ikke yinanni wote eela gaxarete noo qaaqqi ወይ rososi rosayi noo qaaqqi high schoolete noo qaaqqi inspired ላይሆን የሚችልበት ምክንያት የለም። tenne እንደ አንድ እንትን ነው ኬሽኑ ሞላዋ tenne topic ያና እና ወለ ምናልባት አራንቹ ይኔ ሳነ ከዛ ስለ inferiority እና superiority complex ብናወራ ፋያው ራያ ጋር ያናን ከነ አዳኑ ዳፍራቴና ወሉ ምናልባት meessaneeto adhanke qarra akkaarichi kuni gobbate deerri ነው qarrankeeti buximankeeti economic status economic status haranchu የሰዓተ geeshshira buxichu manchi እንግዲህ ሀበሻ ያለው ቀሪ ሀብቱ ኩራቱ ነው አይደል? ይናያል እኪና buxima ሊያኮራ አይችልም። አይ manchi ነው buximate giddo heere economically በጣም down ያደረገ ወይንም እታች ያለ ሰው ayimma adheemmo yee naaxxara didandaanno. Roorinke እንደውም yaano meessaneetonke adhate misi qarranke hakke ምክንያት hakkoyeti. Rooru buxichu mini ilamme lophinoommo daafira wolu woxu noosi manni ledo karsammeemmo wote ወይም dureessa yine hendeemmo manni ledo karsammeemmo wote lowota shenteemmo. Faamilenke daafira coyi'rate shenteemmo. Daganke yaano dangoommo qooxeessi daafira coyi'rate shenteemmo. Hattorichi heeraana kunino albillitte lende taashshinay yaano hasaambay lexxineemmoricho ikkanna hatteenu ledo amadisiissine heddinay gede yaate. Buxima busharichooti. Buxima ige ninke mageeshsha bunxe hee'noommoro tenne ki'neha dikulleemmo. Baalu ragi yaate. Buxima baalu ragi woxuyino ikko loworichi egennoteno ikkiro. Even xa wona role model nafu yinay coyi'neemmona mitoote dafu ati halchattorona በቃ mite mite xa feesbuukubbateno hee'neemmona ninke እኮ ብቻ loworichi shiimare እንትን እያለን እናወራለን ግን ku'lineemmo manni nafu dinonke. ይሄ ነው yite በዚህ ወይ ku'lattora dandaatto manni እንደውም hakkuri manna la'nummo bikki mayineemmo hay xonsiisinke mishiishinke ወይ አማሩ afiinni fule tsuufete ወይ አማርኛ ikkiro xaafawote hay xonsiisinke saalsiisinke yineemmo mannaatina kuni mayi gaappe noo daafiraati shiqqine hasaamboommokki daafira egenno ajjewonke daafiraati. Anyway yannankeno horonsirate ግን tenne yaa hoongummoro ምናልባት teyonke topic garuyi እንትን ማለት ላይሆን ይችላል። Inferiority እና superiority complex maati? አንተ more ሙያውም ላይ ስላለክ haranchun ise xawisseennanke ከኛ አንጻር አውርተን ጉዳት wido ha'nummoro. Shota gede asse la"ate inferiority እና superiority complex yinanni woyte Hiittooti hiitto asse xawisate dummo lawi'nanni mittu manchi I am better so shiqqi nooehu umo'ya ani noommowiinni kayise wolewa qole shiqqi assa nooe, wole dagawa woy wole qooxeessa qoleeti umo shiqqi assa nooe yaanno ikkiro superiority complex noosi hakkuyi manchira yaate. Mito ragaanni kayinni I am not that much fit asseemmoha dikkoommo, ikkoye coyira fit asseemmoha dikkoommo. Konni daafira maa assa nooe woy avoid assa nooe ikkino manna woy fuloommo maaxama nooe woy community avoid assa nooe, manna avoid assa nooe, interaction avoid assa nooe yaanno ikkiro inferiority complex tini. Haranchu shota gede asse xawisate yaate. Na practical assine seekkine macciishshinammora. Jajjabba qaale horoonsi'ne coyi'nummoro wolewa qole mannu tiro aannokki gede. Academician ikkiyokki daafira, lecturer ikkiyokki daafira. Inferiority እና superiority yineemmo mayiraati kayinsoommohu? Kuni ninke daga mereero as a community noonke qarra ikkewo daafiraati. Mitu manni horo inaama ikkasi woyim tenne daga giddo ilamasi cubbu gede አሰ by the way ይህንን ነገር define ማድረግ አለብን። ያኖ ሲዳማ define assineemmo wote qoqqowinke aana noo constitution garinniiti define assine hee'noommo. Okay ማለት koweyo sircho kiirre mundee kiirre ሲጀመር mundee kiirreenna manchi beetti baalunku ተመሳሳይ mundeeti noonkehuna ግን ልክ qoqqowinke bayiru seeri aana አይደል constitution enke aana yaannohu maati Sidaamu giddo heeraahu ayino Sidaamu giddo ilame lophinohu tenne dagaha afoose budese balchoomase adhahu baalu Sidaamaho. Ninke konne baala Sidaamaho yineeti adhineemmo. Kowe giddo kiiramme weli Sidaama LHD Sidaamaho yinayiricho Sidaamaho yineemmota hakko gari understand assitinanke. Koye ledate mitte yeemmoti yaatto no anera. Manchi beetti qooxeessasi lalawaana garesi dilawa። gara ሰው አካባቢያዊ ነው እንጂ ብሔራዊ አይደለም። ማለት ሲዳማ ይናየው ቃቸው qooxeessaho community gamba yite heedhawo culture kalaqidhe heedhawo እና hatte community giddo culture kalaqire heeraa manchi lawishshu gede annisinna amasi Tigire ikkituro woy Amaara ikkiro ግን dagge iso koye ilte koye worte hadhewo qaaqqo ikkiro kuni qaaqqi Amaaru daafo ikko Tigirete daafo mitte culture afaari dino afaahu Sidaamu culture daafiraati. ስለዚህ mannu maasi lawaawo qachasi heereyowa communitesi ninkeno konne qaale coyi'nanni hee'noommo proud ikkine culture coyi'nanni hee'noommo mayiraati fulloommo qooxeessa ikkino daafiraati. Ha'ne wolewa Amaaru culture concern ikkine dasaambe hee'noommo. Afa hasiissaa hakkoye kayinni ati evolve assoottohu fuloottohu communitete deerri la'niro kowiichiiti. ስለዚህ mannu qooxeessasi qachasi Egenno tini dambete hasiissanke. Te platform mitte በጣም hala'lishshayi hadhaarichi konneeti yaate. Ayino ikko ninke mereero ilame lophe geeshsha bude konne Sidaamuha afoo qaale balchooma ayirrisaaha ልክ constitution enke gari hakku part of our community ነው። በቃ inclusive ነን yineemmote ko garinniiti yaate. Ayino ikkara dandaanno hiikkino dayino ikkara dandaanno if he is really concerned about በቃ ስለዚህ community issue is part of us itaata atte dambete endemmo gede inferiority እና superiority taata haranchu anetano lede sa'nummoro dancha ninke daga mereero tini lamenti mitte inferiority yineemmoti hiittoo la'a dandiineemmoti haranchunni ninkera xawaanke gari Sidaama ikkasi umosi mishawo umosi xonawo mayira ilamummote giddo yee wolu manni mereero umosi coyi'rate qaalesi coyi'rate silke nafa saawote maaxamaa manni baete ayidde dattotikka saala dikkeho cubbo dikkeho hasaawate injaakki dargi heerara dandaannora kayi lowo manni xooqaa mayira xooqaa mitte he has feeling በቃ hidden feeling አለው አመናላ ጊዜው ikkina umosi heeshshi assate ወይንም ደግሞ የ inferiority ስሜት አለ። ሚቱ ደግሞ hakkii sa'e ሌላ extreme አለ። kuri lame extreme eti by the way lame qaccuwaati. Ayino heera noonsakki qaccuwa ሁሌም extreme መሆን መጥፎ ነው። by the way qaccete uurra digara. Qaccete uurre mancho owateetilla mule noohu yaate. Mereero heera woyya ikkitino daafira. Superiority complex yineemmohu ደግሞ hiittoote yaate. Kuni superiority complex noosi manni hakku qole ደግሞ koyo Sidaamaho noo manni baattote aana baxxeewo sirchote ammanawo. Wolu ninke gede mitu manni hatto coyi'ranna macciishsheemmo ጤነኝነት አይደለም ባይዜ hakku xibbaው ሁለቱም ባይዜ እኚህ እንደ በሽታ treat የሚደረጉ ናቸው። እና Sidaama ikkasi naaxxa is positive ግን deerra sa'ne ልክ kowiyo ninke callu hee'noommohu gede ikkine halaale hasaawa hasiissanke daafira ninke callu hee'noommo wolu nookkihu gede assine baattote aana Sidaamu gedeehu mannu dino, Sidaamu gedeehu togo dikkino, togo togoohu dikkino, ምናልባት positively ስሜቴንke kakkayisara dandaanno ግን egennote la'nummoro it is false. በቃ ninke wolewa noo manni gede uminke budi, uminke balchoomi, naaxxinayirichi ku'linayirichi noonke mannaati. Mereeroho uurra በጣም ጥሩ ነው። Saalle maaxammeemmorichino dino. Koyeው naaxxine gobba hunneemmorino dino. Ninke ka'aneemmo. ባይዜ superiority complex ያለባቸው ሰው malaatinsa maati lawi'ne wole adhate ምንም ፍላጎት የለባቸው። ምንም በቃ wole manna shiqqi assirate nafu dihasidha. በቃ kiidhitawu wona yinanni manna fo ninke mereerono hattoo manni no. በቃ kiire mare fule ko'o qaccete mare fule ወይ ahaahisi ወይ ikkewo manni እንትን ያለውን ምናምን kiire fule ራስ shiqqi assirate hasiissaanke. Shiqqi assira. Communitete giddo musi kalaqamaa togoore afoo boosaallo badde mine badde koye gare badde mitte community giddo gare badatto musi mitte community giddo musi heeraa. በጣም soorrama hasi'neemmoha ikkiro dagate gede kowiyo hee'noommori rooru wedella ikkinoommo daafira we have to break it በቃ konnericho hiiqqine sa'a hasiissaanke. Hiiqqine sa'a hasiissaanke yineemmo mayina hee'noommo ማመን አለብን በቃ inferiority complex ም እንዳያጠቃን maati assa noonke taata superiority complex እንዳያጠቃን budu noonke naaxxa garaho ku'la garaho afoonke coyira garaho budenke lossira garaho qaalenke lossira garaho qaalinke loworicho assira dandawo amma'note darga noohu qaalisi amma'note mine roso rosiisa garaho loosu aana noo manni hakko gari lossira garaho biilloonyu aana noo manni hakko gari loossari loosa garaho ከዛ ባለፈ ግን ራሄዳ ይሄንን ምናልባት hedo'neno wortine gede fano assine last assine አንድ ነገር assine gundoommo danchaho ታዲያ hiittoonniti meessaneeto adha practice የምናደርገው? xa konnericho kayinsummo meessaneeto adha mayyaatero አወራን define አደረግን hakkii sa'uta ደግሞ meessaneeto adhinahu egennoteeti yinummo በስሜት ሳይሆን egennoteeti አስበን አቅደን ማለት hendeeti garaho yineemmo hatto adhineemmo ነው። ምናልባት tennera kaa'litaanke hendeemmo screen ማድረግ እስቲ teyo baalunku tenne macciishshitine ka'inanni woyte እስቲ ትንሽ ነገር list asse umi'ne daafira ane ayeeti taata umo'ne xa'mitine nooe tine heddinayiricho ilantinoyi darga ikkara dandaanno gobbate deerri jammare Itophiyu giddo ilama ikkara dandaanno rosu deerra ikkara dandaanno nooe tine heddinayire baala እስቲ list out አድርጉትና bushare ikkikki positive ን ነገር አድርጉትና noonkeri roorawe አይደል? እዚህ konne adha meessaneeto adha ikkewo daafiraati. Roore ninke communitete gari hasaambayi hee'noommo daafira ise kayinsoommo hakkii sa'neenna malabbayi taata kayinsoommo meessaneeto adha malabbayi taata በቃ baalunku baxxewo gari kalaqammoommo ninkeno baxxewo gari baxxewo budi noonke baxxewo balchoomi noonke hakkoye adha ayino በቃ እንትን ማድረግ አይጠበቅበትም። affirm ማድረግ አይጠበቅበትም። faayyaho budi'ne gede agadhineemmo። Faayya ikkon busha ikkon ninkeeti balanxe adhineemmo yaate። መጥፎውንም bushaho yine adhate ninke balaxa noonke, danchano danchaho yaate ninke balaxa noonke። Ko garinni heda hasiissaanke yaate። Hakkii sa'uta ደግሞ maatiyya dagate gede meessaneeto adhate qarra ikkaankerichi yaannoha በጣም hala'linshe coyi'noommo። ምናልባት የ role model qarra role model ምናልባት tenne barera Maganu kaa'lanke hendeemmo lowo koyinseemmo manni heeranke Itophiyu giddono Itophiyu gobbaannino noori uminsanni daafurte lowo deerra iillitewori ninkera lawishsha ikka dandiitanno role model መሆን የሚችሉ yaate። Ninke kulleemmo qarra ninke kulleemmoha konne loworichi togo ikkewo daafira togo ikkewo togo hakkoye meessaneetonsa adhite garaho yite uminsayino saaltaakkiri uminsayino boo'nite deerra sa'aakkiri ግን noonsarichinni woyyaaweo darga iillitewo mannoota koyinsanni addi addi experience ubba share assineemmo tedha። ስለዚህ role model noonkekki daafira wole ደግሞ buximate buxima umise dandiiteeti noommo hakkii sa'eenna mittericho. Hakko ledera bodhaancho haranseno fokkate yinayiricho ninke manni በጣም እንደ ፖዚቲቭ ነገር የሚያወራው ሚቱሪች ሌላ ጊዜ እናወራለን። ኮሚኒኬሽን ስኪል ላይ ኮሚኒኬሽኔte daafira ምናልባት wosina koyinse hasaambeemmo wote tenneetono kayinsoommo daafiraati. Fokka Sidaamu fokkaaho woyine naaxxineemmo. Fokka mitte widoo gara ikkitara dandiita busharicho dikkona ግን fokkate yineemmorichi hare hare kayi አንዳንድ ሰው ላይ የ inferiority አይነት ስሜት እስኪፈጠር ድረስ ኢላ ሁኔት ሄራና narration ያው ሚሴ ታላ ኖሴ narration ነው የሄደም። ከዛ ባለፈ inferiority እና superiority complex በጣም lastly ሚቶሪቾ ኔ ብንጨርስ ጥሩ ነው። እንዴት ነው ታዲያ ሞንኬ self acceptance ን practice የምናደርገው ወይንም ደግሞ how do we practice self acceptance? ምናልባት ለዚህ በጣም ላዌሪቾ እንደ point አርገን መጨረስ እንችላለን። እኔ coy'ne goofimarcho gundeemmona hakkuri alba tinne point balaxisiinsummoro faayya lawa. Wone nummonte gede community kalaqidhoti umiseti culture heedhaasena culture relative ነው። Culture is relative. Sidaamu culture ነው wolu culture babbaxxiteyooti umose umose dandiiteyote yaate. እና ግን culture babbaxxiteyotera hee'no wonanku kayinse coyi'neemmori it is common for all. Rosu baalaho commonete. Sidaamano ikko wole gareno ikko rosu bilchaata ikka noosi. Sayinsete tekinoloojete bilchaata ikka noose. Ikonoomete bilchaata ikka noose. Biizinesete bilchaata ikka noose. Tenneetinku kayinse sa'u lamara kayinse hasaambummorinni baaluyi hakku baalu mannira human እስከሆንን ድረስ common ikkeworikkeo daafira hakku baalunni bilchaata ikka noose. Kuni ግን cultural relativism ወይ cultural relativity amaddusikkinni konni commonete kuni በቃ Sidaama ikkinoommo daafira timirtete anjeemmori dino. Timirtete woyyine baanzeemmorino dino. Wolurino anjeemmori mittiri dino. Wolurino mannuyi woyyineemmori mittiri dino. ስለዚህ culture relative ikkiteyotina wonanku yine kayinseemmori egenno coye baalu manna baalaho maati commonete yaate. ስለዚህ tenne amande ka'ne practice eetto assineemmo yaannoha tenne amande ka'ne sa'nummoro yee hedeeti. Faayya. Jeefoteno hiittoonniti meessaneetonke adhasi tini mittu barra saambe gundayi hajo dikkitino. Lowota yanna sidhaate butukinsayitella yanna yannante kakkayinseemmoti teyo umi geeshshiraatilla rayi noommohuna hiittoonniti practice assineemmo yitaatera በጣም jawurichinna ikkinoommorichinni ወይንም ikkine ማለት አሁን ሆነን በተገኘንበት በዛ ነገር ማፈር መሸማቀቅም አያስፈልግም። የለብንም። ማት ikkinoommori te community giddo ilamanke ikkitara dandiita, Itophiyu giddo heeranke ikkitara dandiita, addi addi rosi deerra ikkara dandaanno, addi addi wolqa ikkitara dandiita noonke neemmoti ማለት dhukanke ikkara dandaa, laanfenke ikkara dandaanno. እሱን ሳላ ወይንም ደግሞ mannu xeisaanke coye gede assine heda dasiissa እንዴ ዓለሜንከ deerriwe even አካል ጉዳተኛ ሆኖ አይደል አንድ አለች I think ኢትዮ አሜሪካዊት አይቲሮ ስሟ አሁን ጠፍቶብኛል እንጂ መስማትም ማየትም deaf blind deaf blind ማለት ነው። I think እንደዛ ምናምን እና ለአኑ macciishshaano dizaን it's too hard እኮ በጣም እና ሀሳቧን አትችልም I think ሳሶን ከምትሄንና ሄደ mitu manni la'a danda'an heere macciishsha didanda'an macciishsha danda'an heere la'a danda'annokki manni hasaawa danda'an heere la'a danda'annokki manni በጣም ብዙ ነገር አለና kuni baalu heereና አሁን ግን she is one of influential በቃ እዛ አሜሪኩ giddo በፕሬዚዳንት level የምትታወቅ ማለት ነው። እንትን ይሄ ዋይት ሀውስ የሚያውቃት ማለት መጽሐፍቶችም ምናምን መጽፍ ሴት ናትና አይደለም ኢሲያኬሻ ኖትና ninke loworichi noonker naf ku'la dandiineemmori loworichi noonker umisi ባለን ሆነን በተገኘነው በየትኛውም ነገር ashamed መሆን አያስፈልግም። ይሄ በጣም ጤነኝነት ነው። by the በጣም በጣም ጤነኝነት ሆነን በተገኘነው በየትኛውም ነገር በተወለድንበት family ikkara dandaanno hiikko ilam wolqa ያኖ financially በጣም stable ከሆነ family ilamammora dandiineemmo ካልሆነ family ilamammora dandiineemmo addi addi gari addi addi huneeti ራ ikkinoommo ikkara dandaanno ግን we have to accept it በቃ ashamed መሆን አያስፈልግም። ሳሌሞሬ። Koweyo badhera hingeemmore maaxammeemmo coye ikka dinosi። ይሄ አንደኛው practice የምናደርግበት hiittoonni practice assine egennote tenne adhine heda hasiissanke አይደል? Meditate assinay lende isi garawokka kunirichi yinayiha ikkiro ከዛ practice ይጠይቃል። Barru tuqa practice assineemmorichi heera hasiisa። ሁለተኛው togoo hasaawinni ደግሞ limitation ኦቻችንን improve በማድረግ lowo manni ninkewa እውነት ለማውራት ofollee nafu hasaawa didandiinanni አይደል? Mannu kinsiha calla lawaasi ikkihura assine tattooti qa እንደውም lowo hinge ani mannu jajjabbu mannu hasaawanna ofolle hakka lowotano batisa hoogummoro mite mite kaayyo xaaddeenna lae egennoommona mannu hasaawa hasaambi bikki baala kinsiha lawaasi so by the way one of inferiority ነው በቃ kun afoo ikkewa kayinsiha lawiro anera erasireeti anera yaa erasireeti ikkewa na'niro anera yaa erasireeti anera assaera anera ይሄ one of the sign በቃ inferiority እያጠቃን ለመሆኑ አንደኛው ምልክት konneeti። Hiittoonniiti konne improve ለማድረግ ሁሌ discuss በማድረግ ክፍት መሆን ጥሩ ነው። Egennoteno fano ikka danchate። Egenno afirate hasaawano assate maati xe'ne nooehu maati nooeti laanfe rukko'ya maati hakku maati yaanno hakkoye ላይነ ታሽራቴ jawaata hasiissanke yaate። ስለዚህ በእነዚህ በሁለት main way ኦች konericho taashsha dandiineemmo yee hedeemmo yaate። ምናልባት konni ledo amadisiisame አንድ በጣም ለእኔ favorite እንትን አለ quote አለ እሱን ልበልና እንትን ልበል እና በጣም baalinkera raa yaannonke hedeemmo። Don't let your frustration made a construction that leads to destruction. Don't let your frustration made a construction that leads to destruction። ምን ማለት ነው? አማራ ፊልሜ ውስጣችሁ ላይ ያለ frustration I don't know exact እንትኑን ግን ውስጣችን ላይ ያለ frustration ወይንም መጎዳት victim መሆን ሊሆን ይችላል። እሱ ሌላ ጥፋት የሚያመጣ construction ወይንም ግንባታ እንዳይፈጥርባችሁ ተጠንቀቁ ወይንም አትፍቀዱ። ያት ሲዳማ ፊልም አይነት iraamura dandiineemmo This is the Wonanku kayinsummoori dino xe'onkene hendeemmori xe'onkene hendeemmori ani wanor wolere ati wanor wolere kuni xe'o ebe bese economically togooti fuloommo togoofiiti yite hedattori mitte intite that is frustration. Hatti kayinni wonanku yineemmori ይሄ common for all yine kayinsummoori inferiority ነው superiority እንትኑንም destruction ስለሆነ ማለት ነው። ise kalaqqaanke gede fajja dinonke ያ ያው እንግዲህ አንድ quote በጣም sentence assine abraarra'nummona hakko gari heda hasiissanke yaate ki'neno እስቲ lawaa'nericho leddinayi raayyenke እዚህ meessaneetonke adha በጣም critical ነገር ነው። itaata kayisate hasireeti jeefote hatto hedo maati xaninketi wonanku role model poverty inferiority superiority complex fokka yine kayinsummo hedo create yourself አሁን role model አድርጋችሁ ራሳችሁን ለመፍጠር ሞክሩ። Role model አንሳይ dinonkeene giiramme agurrammora dikkino hasaawu በእርግጥ coomiyo akkara danda'u mitu mitu perspective faayya hasaaba ikkara danda'u mitu mitu perspective busha hasaaba ikkara danda'u. Bushahono danchahono faayya hasaaba hasaamboomini agurrammora dikkino. Role model itaa point era umokki adhenneti seekkite mitti mittinke umonke adhino. How can I be role model? Mule'ya noo mannira minenke noo qaaqquullira shiimmaaddaho woy shiimaaddano ikkitonke jajjabbano ikkitu Maganu kaayyo eennanke woy rosunni woy ikkiyo garinni macciishshanke manni heerara dandaanno ninke annuwanke ikkito woy safarete manni hakko macciishshanke manni heeraa daafira how can I be role model hakkuyi mannira role model ani hiitto ikkeeti ikkeemmo buxima qarrankeeti yinummo ስለዚህ long term plan ani tenne tireemmo hiittooti uminke widoonni teyo birra afi'numo ise umise topic noose daafira kikkisa lowo geya raadita inferiority superiority complex anna tsafuleemmo hiittootiyya yaanno umonke eessino hakko darga yaate hasaawa sammine iibbiyo hasaambe agurra'nammora dikkiyo አይደል sau lamara seekkine xawinsoommo manna kiiro lowotano gamba assa dikkiyo kayi constantly consistently tenne hedo haare umosi woyyeessara dodaa mannaati ninke hattoo kalanqummoro faayya lawanke. Togo coommiyo hasaawamma babbaxeyo ha'ne ikko macciishshana dandiineemmo. Wolu wolu qaalino macciishsha dandiineemmo. Kayi hasatto datteetina ስለዚህ tenne point amande ani hiittoohoyya? Wona xagicho kayisita ani hiittooyya giddo qolle umonke la'ne anewa noori maati hiittooti assa nooehu yaanno hakkoye seekkine raayino. Wona culturete aana sile culture kayisayira agurummono cultural relativity yinayiri no. Cultural relativity yinayiri babbaxxeyo darga culture babbaxxiteyote. Gin hattee culture babbaxxiteyo culturera heere mannu common ikkeyore enjoy assara dandaannori education enjoy assara dandaanno seekke wole wolere yanna nookki daafira yaate wole wolere seekke enjoy assara dandaanno. Kayinni mito woyite xaandeemmo woyite cultural shock yinayiri no. Cultural shock yaa mayyaate tiniro babbaxxeyo manni babbaxxeyo culturewiinni daye gamba yee xaadaa woyite tini communicationete giddo hasaambeemmota ikkita lawaae kayinsena haaru manna afaa woyite woy umisi isi culture baxxeyo manna afaa woyite ikkeyo gari dammaqara dandaanno. Hatti ayeewano noote. Hatti ayeewano noote. Kayi qarru cultural shock tira dandiinayireeti. Qarru heerahu mamooteeti? Culturetenni kaehunni stressed ikkaa ikkiro manchu hakku tensioned ikkaa ikkiro cultural stressete giddo e'aa ikkiro hatti cultural stressese wonanku yinummore enjoy assaakki gede assitaase ikkiro qarru kalaqamahu hakka woyiteeti yaate. Cultural shock somehow ayeewano heedhara dandiitaate. Kayinni cultural stress kalaqantaa ikkiro hakka woyiteeti qarru heerahu lowo yaate. Hattee hoola dandiineemmohu mayinniiti? Wona eote aana yinummohunni simmeetete ikkikkinni egennoteeti seekkine hattee gatisa dandiineemmo yaate. Umosi afe qixxaawe mareyo manchi agadhe tazagaje mareyo manchi wole manna la'a woyite lowo geya ikkeyo gari baraga heedhaa gin lowo geya barage umosi godda'aawa stressete giddo de'a. Konniraati egenno hasiissawo yineemmo ninke. Simmeete woqtaawete woy ikkiteyo budune gambate dukkissankera dandiitawo uyitankera dandiitawo ikkeyo bayicho. Hatti woqtaawete hatte yannara diqarrammeemmo. Kayinni egenno hasiissawo. Lamenti side noota dukkisamano no mannu ikkeyo gari mishaa garino no. Cultural relativity heedhaa daafira yaate. Hattee gatinseemmohu mayinniiti? Seekkine afa noonkehu egenno. Egenno. Egenno tini umokke adhateeti kaa'litaanke yaate seekkite. ስለዚህ seekkine focus assino እውቀት ያስፈልገናል። እውቀት wole እውቀት ikkikkinni umonke afate egenno seekkite hasiisaata techo hasaawinkera guma ikkitaa yaate tini. Lowonta assine galaxxineemmo. Wona yinummote bakka baalunku adhitine teyo hasaawi giddo xaaga yinummote nafu macciishsha hogginiro macciishshitinara dambe talsineemmo. Umosi ayirrisewokki manchi ayino diayirrisaasi. Umosi adhewokki manchi ayino adhaasi gede agadha dinosi. Ayino yaate. Umisiha ayino ikkara dandaanno. Ilammoha minesi ikko ayiddesi ikko gobbasi ikko baattosi ikko egennosi ikko maasino ikkara dandaanno. Hakkoye umisi umisira meessaneetosi adhasi ready ያልሆነ ሰው wolu manni adhasi gede expect assa dinosi yaate. ስለዚህ let's do በቃ konnericho assino kobe hee'noommori shiima mannano lambummoro በቃ በዚህ ወይ እንንቀሳቀስ mayinni umonke woyyeessate meessaneeto adhate yaate. Hattee wirrijjo ikkankericho ወይንም struggle ikkankericho hakkuri ledo struggle assatenni ጤነኛውን በጣም inferiority ም እንዳያጠቃን ሆሮሮ umonke raayina togo በቃ raayina maaxamme ha'neemmoreno ikkinummokki horo boo'nineno ደግሞ deerra sa'neemmore ikkinummokkinni ልከኛ በሆነ ወይ ልክ wolewa noo manni gari umonke ምናልባት mitu mitu manni ትህትና yinayirichi ledono ሊጋጭበት ይችላል። hakku wole topic eeti ምናልባት ግን uminkera qolleemmote በቃ baalunku usti ልክ መስታወትete alba uurreyo manni gede umo'ne dine dimannu kulankera hasiisae. Xa ewelichi umosiri umisi fokkanno yaani umisi saalanno umisi naaxxanno yinayiricho by the way anyway loworicho xa raayida yannano noonkekki daafira de'neemmo ikkina mitu manni በጣም ብዙ ፎቶ cultural ልብስ ተነስቶ ራይኖ daafira meessaneeto adhoommo naaxxaaho ስራ ምናምን እንዲህ አይደለም። መስታወት ፊት ቆመ በቃ kageeshshe hee'noommori let us practice ይሄንን umonke la'neemmote giddora hinge la'neemmote የምር ባለን ነገር proud እናደርጋለን። Dancharicho ikkiro hakkoye roore bohirsirateeti አይደል? Busharicho ወይንም laanfe ikkiro gatankericho ikkiro ደግሞ hakkoye taashshi'nayi harate ready መሆን አለብን። አንፎሞክሪ ኖሮ አፋቴ አንፎሞሪ ኖሮ ደግሞ ሮሬ አፋቴ እንደዚህ ነው እንጂ መሆን ያለብን hakki sa'uta ki'ne mimmitu ledo hasaabbinayi gede rayineemmo lowonta assine galanxineemmo loosote giddonke heedhinoyihu xa baxxinammora ikkino daafira ኮመንታችሁን ብትጽፉልን ደስ ያንonke daggasettino በተመሳሳይ ሰዓት ምናልባት rayanno'ne gede ሪማይንደሬ wodha dandiitinayi ሪማይንደሬ balanxe worreemmo hakko worreemmo daafira hakko garinni rayitinankera dandiitinayi hedo wortinayiti heedhuro komentete sekshinera baalanka si hasaawisate injaankekki daafiraati. Albillitte kayi kowiyo ninke mereerono heedhinoyere hasaawaho shiqinshanni mimmitu ledo hasaambeemmota hakkaa hinge xawinsammora hasi'neemmo yanna'ne uyitine addi addi darga agurtine dagginoyita hexxo assineemmo yanna tirfiteyo'ne daafira dikkeyo kunirichi miteekke horo aannonkeha ikkanno dagano ninkeno horo aara dandaanno yitine heddine ninkeno ammantine ayirrissine mereeronke heedhino daafira lowonta assine galaxxineemmo techo sette xaandammo geeshsha keeru ledonke keeshsho lowonta assine galaxxineemmo keere keeshshenke komente'ne wora habbinoonte ooso invite assa habbinoonte tenne hasaawuta rikarde sambatu sanyote geeshsha noo barri mereero hakkeeshsha taalaare raayine ka'ne xallate wo'naalleemmo yaate lowonta assine galanteemmo. Dancha hashsha ikko'ne baalunkura komente wora habbinoonte keerunni.